Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Da·alsalde, da·alni vlog-de uan roramangenga, Mahendraganjchina anga re·angenga. Kam nangani gimin anga re·angenga da·alde. Dake mingna Ampationa da·ode sokengaha, Ampationa sokna gita bang·jaengjok. Bolsal bolgrim, ian bolsal bolgrim dake mingna, aramrang silo dakpile aramrang silbebenga. China man·a dapate anga napakjolbagen. Skago nikaniko anga nikja, dake mingnade man·ode napakjolbana gita chanchienga. Da·o anga Ampati bajarona sokna gita bang·jaengaha. Na·songna anga joljol mesokanggen. Da·o ian Civil Hospital skango Mukul Sangmani rikanggipa rikepna donangpaamo dakemna anga da·ode batbaengaha. Ampationa sokjok dakemnade. Ia Ampati bajarona sokengaha da·ode. Anga neng·taken iano dikdiksa neng·take mingna, me·su samjakrangkoba Ampati bajar ua market-o palengjokna gita knaenga. Napake nigen on·tisa bajarrangkoba nape niate nina. Bajarba nape niaba dongaba dongja. Dakemnan da·osa nape nina gita am·enga. Da·o ia bajarona sokaha. Aramrang sila dakpile mande bang·a. Da·alde Ampati bajar ong·a. Da·al Ampati bajar ong·ani giminan manderangba bang·bebea dakpile sal rakara maikosa aramrangba sila. Auto-rangba bang·a. Ia dakgipa auto-rang bang·bebea dakpile. Dakgipa auto gadui nikjok angaba changsa gandakgipa auto-o chu·akdate nika. Ai, uano gari parking ka·gen. Iano gari parking ka·emna neng·takatgen dikdiksa. Bajaro nape niatna gita am·enga. Mairokom ong·a. Dam rakama rakja, chola ba·rarang dam rakama rakja, mo me·su samjakrang dam rakama rakja, Ampatiora. Iano gari parking ka·emna bajaro neng·takemna. Ian Ampati market. Dakemna anga ia dokanikon ra·aha. Ra·jok, ianin. Dakemnade na·songna changgipin gaden mesok. Da·ode anga Chimitiona sokaha, Mahendraganjchina re·angakode anga mesokatjaha. Video-rang ka·baja. Da·ode iano gari parking ka·a. Da·o anga dikdiksa biaprangko mesokatgen na·songna. Angaba nianggen skangosa re·baemna nia, skango re·bae nianikon lockdown-ni somoio re·baanikon re·bachipja. Ian skanggipa nape nina gita am·enga. Skangde mandeba dongja, angni re·bamiting somoiode lockdown-osa re·bajokona. Mandean dongja, da·o anga gate-china re·anggnok. Ia gate-ona sokna gita bang·jaengaha. Da·osa nape niengani angade skango re·baoba nape niangna gitan man·ja. Wow, sila, maikosa, dakpile. Aiao, chirangba dal·bebea, dakpile chi dal·a. An·senga ripengrang, nina re·bachimbo saobarang nikijakbarangde. Angaba ian skanggipa nika, noba gualanin dongja skango re·baode mai nape niangna gitan man·ja. Dakemna anga uchina re·angenga rama chipakna. Ia cha·anirangba pala iano anga cha·anirangko cha·aha. Ia china re·angen da·o dikdiksa neng·takatna gita am·enga. Iano ding·achakna amjaha dakpile ding·aha. Gari re·baoba garioba ding·bebea. De, sokbaha, Chimiti sokbaemnade, neng·takemna aram ong·emna roatenga, balwa ring·emna roatenga. Neng·jok dakpile Mahendraganj re·anga. Neng·baa, dakemna Chimiti skangosa nika, dakemna skango nika lockdown somoi baita 2020-rangni somoio nika, unoni nikaonikon niktaipila dongja, dakemnasa da·osa re·bapiltaiaha. Dakemnade da·o gital dakemna nikaha. Indiba manderangan bang·ja da·ode. Niangchimbo place-rangko. Biaprangde tip top dakpile, chiba apala, chiba grika, grik jangjrang daka. Bilsi pegiparangba donga. Mandede bang·ja, da·ode, skangde mande bang·achimkon deba da·ode mande bang·ja. Bilsi pegiparangba uarangchi bilsi pegiparangba donga. Bilsi petokenga. Biaprangde dakpile an·senga. Chiba apalbebea. Chi apala, maini giminan Chimiti mingamo. Ma mitian chi kitama, ma main dakama. Dakpile aramrangba silbebea da·nang. Salrang namani giminan an·seng rimrim daka chian green green daka dakangpila jokona. Bilongin an·senga. Saoba nikkugijakbarang donga ong·ode nina gita re·bachimbo ripengrang. Uff, roatjok dakpile. Skangode boat-rang watachim deba, da·ode boat-rangkon nikjaha, boat-rangan nokchongpile-rang dongaha. Lekin ade, re·baba anga ichina re·ange nina gita am·enga. Arangko namatna aram ka·atna gita. Aram ka·atna nina. Chian ka·sinade kraango deba chian asaide. Chian dingpila. Ka·sina krae nikachim, chi akbalani gimin, chi dal·ani giminan, ka·sinade krae nikachim, deba ka·sinja chi ding·a, jaksuachim anga. Cha·ani cha·ako jaksuatachim. Dakemna ua chi photo ka·na re·anggen, photoba ka·gen, dakemna. Dakemna da·ode re·piltaiengaha. Biaprangkode bon·e niaha, dakemna na·simangna bon·ede mesokatjajok. Re·jok uan maibajajok. Ai, uarangchinade sokongjajok neng·ani giminan. Re·angjaha uarangchide. Dakemnade, da·ode ong·aijok anga chu·onga gita nikaha. Uarangchide re·angjaha neng·ani giminan re·angjajok tong·saengaijok. Ambino re·bataigen, ambino re·bajokode bon·jolpilena nigenok. Dakemna da·ode nokchina seng·enang re·na nangenga. Nokchina re·gnok da·ode. Hai, re·gnok.